Merhaba tren sektörü izleyicilerimiz, Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Sakarya Kuzuluk'tan sesleniyoruz. Yeşilçam Şömine Restorant'tayız. Seyfi Bey yanımızda, buranın yetkilisi. Burası bir aile işletmesi. Hafta sonu özellikle, hafta içi de yoğun ama hafta sonu biraz daha yoğun olan bir nokta. Ailenizle huzurlu, keyifli bir zaman geçireceğiniz adres. Sizi de mutlaka bekliyoruz. Şimdi bakalım beyefendi bize neler aktaracak buradan. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi öncelikle yeriniz çok keyifli, güzel. Serin, ağaçların altında püfür püfür. İnsanlar kahvaltılarını, sohbetlerini yapıyorlar. Şimdi buranın şöyle genel hizmetlerini konuşmadan sizi bir tanıyalım kısaca. Aslen Trabzonluyum. Yaklaşık 10 yıldır Kuzuluk'tayım. 4 yıldır da buranın işletmeciliğini yapıyorum. Güzel. Neden bu sektör? Burayı nasıl keşfettiniz? Bize bir anlatın, buranın hikayesi nedir? Bu sektör derken çocuklarımın bu işe yatkın olmasından dolayı beni de bu işe atadı. Daha önce başka bir arkadaşın yanında çalışıyordular. Evet. Oranın sayesinde biz de burayı almış bulunduk. Bu şekilde. Kaç yıl sizde burası? 4 yıldır bende burası. 4 yıldır 4 ama uzun yıldır soluklu bir şeyiniz var burayla. Evet. Şahsın diğer evet. kişiyle yaptığınız bir anlaşma var. Şimdi burada kaç kişiyi misafir edebiliyorsunuz? Burada yaklaşık 150 kişi oturma kapasitemiz var. Kapasiteli. Şimdi sizin çok güzel bir sisteminiz var. Değerli izleyeceğimiz görüntüleri izleyecekler. Su akıyor burada, doğal bir su. Evet. Kuzuluk dağlarından geliyor. Evet. Onun içine yaptığınız sistemi nasıl yaptınız? Böyle Ya bunun içine yaptığımız sistemi daha önceden başka bir arkadaşımız bu işi yapıyor. Onun yaptığını gördükten sonra biz de bu işe atıldık, bu dere masaları için. evet. Genelde de çok talep tuttu. Gelen müşterimiz sıra bekliyor onda oturmak için artık. Yani dışarıdaki masalarımız boş duruyor. Evet, evet. Hep dere içinde oturmak Ağırlık istiyorlar. orayı tercih Ağırlık ediyorlar. orası. Evet. Şimdi bir masalar var. Suyun içinde ayağınızı da O koyabiliyorsunuz. ayrı. O ayrı. Onu da gene müşterimiz istedikçe masa atıyoruz suyun içine. Tamam. Ayakları Bir suyun de içinde yemeğini yiyebiliyor. Sedir var. Sedirlerde yer sofrası. Kaç kişi böyle oturabiliyor? 8 kişi oturabiliyor. 8 kişi aynı anda. Evet, oturabiliyor aynı Tamam. anda. Şimdi kahvaltıda iddialısınız. Biraz kahvaltınızı anlatın. Neler yapıyorsunuz? Kahvaltımız sabah serpme kahvaltı olarak çeşidimiz bol, sıcaklarımız bol, melemenimiz, muğlamamız içinde bol. Güzel. Yani Kaç çeşit veriyorsunuz ortalama? yaklaşık 17 çeşit kahvaltımız var. Güzel. Bunun haricinde istekleri üzerine sigara böreği, pişi gibi Ekstra isterlerse bir şeyler de şeyler. yapabiliyoruz. Tamam, güzel. Yani Kahvaltı böyle. Kahvaltı çeşidimiz bol. Bunun Biraz haricinde, doğal mı kahvaltının? Hemen oraya küçük bir Şimdi değinelim. şöyle Nasıl söyleyeyim. ürünler? %50 %50. Evet, yarı yarıya. Şimdi burada insanları aldatmanın bir anlamı yok. %50 %50. Ama marketten Kahvaltı. aldığınızda kaliteli iyi markalar. Doğru onu değil mi? onu zaten bizim söylememize de gerek yok. Müşterimiz bize söylüyor. Yorumlar iyi mi? Yorumlarımdan da belli. Müşterimiz de bize söylüyor. Tamam, güzel. Ürünlerimiz kaliteli. Peki biz acıktık. Yemek olaylarında neler var? Yemek Kahvaltının olaylarında dışında. buranın favori yemeği alabalık. Kiremitli alabalık, kaşar mantarlı. Bunun haricinde kuzu pirzolasından, köftesinden, pide çeşitlerine, pasta, tatlı çeşitlerine kadar her şeyimiz var. Her şey mevcut. Dondurmamıza kadar var. Güzel. Özel etkinliklere açık mısınız? Yeriniz biraz müsait ama Yani doğum günü mü daha Şöyle yoğun yapılıyor? 150-200 kişiye kadar etkinliklere Açık. açığız. Onun haricinde kalabalık Almıyorsunuz. Tamam. alamıyoruz. Yani butik bir hizmet yapabiliyoruz böyle toplu organizasyonlarda. Fazla sayı olmamak kaydıyla Evet. bir şeyler yapabiliyorsunuz. Peki burayla ilgili daha hayallerinizde bir şeyler var mı? Ne yapacaksınız bu tesisi? Böyle eklemeler, kafanızda planlar, bir şeyler var mı burayla ilgili? Vallahi biraz daha herhalde yani yıldan yıla bayağı bir geliştirme yapıyoruz. Üzerine koyarak. Bu senede gene bir şeyler planlayarak seneye daha değişik bir şekilde Farklı girmeyi şeyler düşünüyoruz. bekliyoruz. Tamam. Evet. Otoparkımız geniş zaten burada. Otoparkın burada var, üst tarafta Evet. var, yukarıda var. Rahat rahat huzurlu bir şekilde. Otoparkımız var. Otopark Peki. yerimiz bol. Burada yürüyüş yerler de var. İnsanlar gezebiliyorlar değil mi? Var, tabii. Gayet keyifli bir yer. Suyun içine giriyorlar. Koridor boyu geziyorlar. Evet, evet. Yani salıncaklarımız, her şeyimiz çocuklar için var. Güzel. Mesainiz ne? Kaçta kaçıralım? Sabah 8.30'da aktif olarak başlıyoruz. Akşam 12-1 müşterimin durumuna göre dükkan kapatıyoruz. Değişebiliyor. Evet, o durum. değişebiliyor. Tamam. Tabii geç saatte biraz daha sohbete, çaya geliyor herhalde insanlar. Doğru Aynen mu? öyle. Aynen öyle. Ondan sonra çaya geliyorlar. Peki. Şimdi 4 yıldır burayı çalıştırıyorsunuz. Sizi tercih eden hem bölge insanları hem de farklı il ve ilçelerden müşterileriniz vardır. Var. Sizi tercih eden herkese neler söylemek istersiniz bir teşekkürünüzle? Valla bizi tercih eden bütün müşterilerime teşekkür ederim. Yani gerçekten günden güne de gelen müşterilerim de başkalarını yönlendirerek bizi bayağı bir Tanındınız, tanıttılar. yükselttiniz. Yani o açıdan hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet. Gerçekten
Onları sayesinde biz Güzel. böyle Tabii devam tabii ettik bu gidiyoruz işler destekle, güzel Tabii. yorumlarla ama siz de personeliniz ailece zaten burayı çalıştırıyorsunuz. Güler yüz, Evet. iyi sunum, hijyen kuralları bunlara dikkat Aynen ediyorsunuz. öyle. Doğru değil mi? Aynen öyle. Doğru. Peki. Ben size başarılar diliyorum. Teşekkür İlerleyen ederim. zamanda bu güzel noktanın farklı bir hizmetinde tekrar görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz de sağ olun.